Qua esce qualche mostro orribile Dai Esci un mostro orribile No Ah qua madonna Sono pure lì C'è I così qua Un rompicapo qua Un puzzle Andiamo un po' Questa la posso muovere immaginavo Qua che succede? Eddio però Mi sono cagato addosso Ma orribile Ma che cosa brutta C'avevo visto il martello Ma Mamma mia Mamma mia Che cosa orribile Ma orribile Ma orribile Ma or nee Ma orribile Ma orribile